de la sécurité énergétique, réalisation de cette étude avec un échéancier. Énergétique, elle vise un approvisionnement énergétique, elle vise un approvisionnement énergétique. Également les questions d'équité, d'abordabilité acceptable, c'est la question de la soutenabilité. Le deuxième élément, le deuxième. مبادرة الوزارة لإعداد هذه الدراسة الاستشرافية حول الأمن الطاقوي، وهو يعني موضوع استراتيجي وموضوع محوري، وكذلك نتمنى يعني المبادرة اللي حول الأمن الغذائي وكذلك يعني le capital humain، يعني هم يصبوا في نفس الهدف. يعني احنا on parle d'un nexus، يعني sécurité énergétique, sécurité alimentaire et capital humain.